Ave Maria Purisima. Konsibido con labatiba. Agore ka. Kapay dalabatiba na. Kiwin na nga mawawa na de sumursuro dita. Ay kasya. Oy, Ituloy mo. itinagan iti amakin tanak Diyos Espiritu Santo amin. Ay amami nga dagat sa dilangit, kabalyo nga burburang it. Amami nga daka, padi nga pandaka. Amami nga kito-kito, padi nga nakakutkuto. Iti umuna nga misteryo, iti natay nila kay Bursyo nga glaklako, ti petrolyo ken nabangbangsi nga tuyo. Aglualo kami, payapot yung may isang Ave Maria, Santa Maria, Ilocos Sur Norte, San Jose de Santa Fe, isalangan na kami. Uwa po Diyos, minaminyo ko tugukin tagapulot, bansaway nga kukumukusay, kumustanto, tinabiyag kinatay. Apo Diyos mortalis miserinubi, sumayin nulandis lakay nga pukis-pukis, taumay na iridis-ridis, taruangan ti urat ronubis. Ay amami nga natakneng umay kuman iparparin tumeng ti doa nga lipay-lipay ti tumeng sa kakon tumot pusel-puselen ti doa nga bunga ti kululubeng. Apatot apaleng damurte sal dalipaweng salamagi ka nga pagkaweng nga agas ti rurusukon ken bunga ti busel-busel ken labati-bati tabbel